si siempre estás hinchado o hinchada, no tiene necesariamente que ver siempre con comida y movimiento. Puede ser que tu cuerpo está reteniendo grasa, líquidos por inflamación, por un sistema digestivo que no es capaz de procesar porque no estás masticando tu comida, porque el ácido estomacal es deficiente, porque la digestión se vuelve lenta y eso contribuye a que tu hígado también pierda capacidad para sacar exceso de toxinas, hormonas y al final se manifiesta como grasa acumulada o como hinchazón. Piensa entonces en reparar tu masticación, ácido estomacal, intestino permeable y luego darle soporte al hígado para poder desintoxicar.